Kardom korte ingjir atum, nangtum account opening etlo ma? Account opening nelang pute nanglitum aphan non nangkevanpi lake kosonsi hem totlun pen account khuliji ma, lapen online account, lapen nanglitum dampo hadak ke passbook chenam lokan vetlo nanglitum akam ke. Lasi neli non nanglitum aphan nangthan ponji lake Punjab National Bank account nanglitum kosonsi dak khuliji ma pu, lapen laso Punjab National Bank account along ke nanglitum Langpi Dihanggi aphan tin kokri, Langpi Dihanggi ke la Punjab National Bank sponsor ke Punjab National Bank ansi, la Assam Gramin Vikas Bank an ke non Karbi Anglong along ke latumsi sponsor enbom. Lasi nangtum compare tame ladak Punjab National Bank ma keme mate Langpi Dihanggi ma pulote ladak ke Punjab National Bank abang memuchaji. Athe pi apotlo pulote Punjab National Bank abang ke Punjab National Bank ansi sponsor kepithu hala lang Assam Gramin Vikas Bank atum aphan. Lasi neli nanglitum aphan nangpaklang ponji lake kosonsi nanglitum online apply ma saving account, lasi neli non nanglitum aphan nangthan ponpo, nangtum ladak nanglangdun thornon, la-ante nanglitum chinidun etpo. Lapen link ke neli description nangpidetpo, laso link description, nangtum dampo, account opening phi tame lo, nangtum ladak laso account opening along pen ATM card, nangtum internet banking, net banking, sob along eji nangtum checkbook, passbook, sob nangtum issue dak nangtum pi-et me, lasi non neli nangcheng ponpo, nanglangdun iknon. Kechengsi ladak nangtum kedam nangji lake Chrome along dam nangpo. Chrome along vang-et pen aphi lote dak nanglitum tok nangpo. PNB pu. PNB pu tokdet te dak click non. Click det pen aphi ladak Punjab National Bank pu vai. Dak click non. Ladak click det pen aphi ladak athak si three bars menu pu along do. Menu along ber non. Menu pu along berdet te nanglitum dak online service pu ladak theklong jo la. Online service. Online service theklong pen det ke aber scroll non. Scroll det aphi lote nanglitum ladak saving account instance, eKYC account pu, video KYC pu, ladak click non. Kechengsi ladak nanglitum apply for saving account pu click nangpo. Dak saving account pu along click det aphi lote nanglitum ladak select the perfect saving account for you pu. Hini option nangkepi do ladak. Unnati saving account, lapen ladak ke power saving account pu. Lasi nanglitum dak soni dopot, nanglitum chepajoi ke pen ladak Unnati saving account along damnon, Unnati saving account along damdet pen nanglitum ladak aber scroll non, aber scroll pen det aber along get start pu doji, get start along click non. Get start pu berdet along aphi lote ladak pini nanglitum puri te puri puri tame consent form pu. Lapen det agree pu along damnon, agree pudet pen proceed damnon. Proceed damdet pen ladak mobile number nanglitum chipinon. Mobile number chipidet pen neli email chipi nangpo ladak. Email chipidet pen aphi lote ladak I approve pu do, ladak ber click non. Berdet pen aphi dak process, proceed pu tong. Proceed pu click det pen aphi lote alom chinghong nai. Chinghong. Neli OTP ber la. OTP berdet pen aphi verify and process pulo. Dak pen neli Aadhaar number hai dak do-etlo. Aadhaar number type nangpo. Aadhaar number si type det pen lote ako dak ada duita option along neli click po. OTP inghong nangkokpo along si. OTP verify det pen non la next step lo. La next step vang-etlo. Non ke la photo name prefix pu, dak select one pu do. Dak neli select nangpo, Mister pu. Lapen det aber scroll nangpo, scroll pen det dak Aadhaar si kasubmit amat, dak details si vang-etlo. Lapen aber ladak is the address received from eKYC same as your communication address? Dak neli yes pu click lo. Yes pu click det pen kechengsi lake other personal details pu, ladak are you married pu, married pute married pu click nangpo. Lapen det lote ladak ke spouse name pu, spouse name pu ke ahem asor amen lo. Pinso si apply pute pinso amen tok nangpo, arloso si apply pute apenan amen si tok nangpo. Ladak neli non spouse name pu along Kajir Ronghangpi pusi tokpo. Kajir Ronghangpi pu type det pen aphi lote non aber mother's name pu do. Dak mother's name along abang neli tokdedetpo. Direct father's name along si damphitpo non ko abang ke. Father's name toktangdet aphi neli dak mother's name along paidam thulipo. Ladak mother's name tokdet aphi neli dak religion pu along dampo. Religion pu along Hindu click po. Hindu pulote Hindu click det pen aphi neli dak category pu do. Neli ST lasi ST pilo. City of birth pulo nonke. City of birth lake nanglitum nangmahang kethek nama. Dak neli Diphu pusi tokji. Neli dak Diphu pu type lo. Diphu pu type det pen aphi non ke ladak education pulo. Education pu along ke ladak ke nangli qualification lo. Nangli jongsi class 10 pass chot pote SSC pusi click nangpo. Neli SSC pu click det pen customer status pu, handicap, others pu. Neli others si click po. Non lake customer type pu. Koson a-customer ma pulo ladak. Army ma, ex-serviceman ma si chongvai nangpo. Ladak neli others individual click det pen aphi ladak customer occupation type pu. Neli farmer type lo. Farmer type det pen non ladak occupation category pu ke la nangli fill up ta chok, fill up le ta chok. Neli toktetpo, star mark avedet ke. Ladak nangli star mark ave adim fill up le ta chok. Bonta ladak annual income pu do. La annual income abang ke fill up vek nangpo nangli. 60,000, up to 60,000 pu abang click non. La click det pen aphi non ke la net worth pu do. Net worth along tok ta chok, tokte chok. Neli non fill up detpo. Up to 60,000 pu pulo dak ta. Annual turnover tokte choklo. The expected annual credit in account pu. Nangli account along expected ko-ansi joma-i ma lalo. Mo mo sita laphan lo. Dak neli tokpo 10,000. La tokdet pen aphi dak nominee details pulo yo. Nominee details pu ke neli yes punon. Lapen dak name of the nominee toknon. Komat amen si tokji ma nanglitum. Nominee pu ke lake, mo nangli jongsi pine pina det pote komat amen si piji ma pu adim lo. Dak neli toklo. Lapen detlo te dak nominee relationship ke wife lo. Wife and det la nominee date of birth dak nangkarjulo, dak neli type po. Type det pen aphi mobile number of nominee pu ke tokte chok. Lapen nominee printing on passbook pu la tick pi detlo te passbook along ta nominee pu amen tokpo. Lapen detlo te next ber phit non. Next ber phit pen te alom sewing hong channel lason vangthu li po jo. Ladak neli state pu adim along Assam toklo. Lapen det district pu along ke Karbi Anglong neli type po. Karbi Anglong type det pen branch pu do. Branch Karbi Anglong along ke Diphu along avelang. Lasi neli labang screenshot en detpo. Screenshot en det pen te nanglitum address chinine pulote mo neli along comment nangpi det ta chok. Lapen det aphi ke ladak nanglitum aphan lason service section pu. Dak ke digital service nanglitum kopi pima chongvai, ATM cum debit card pu neli click lo. Lapen det internet banking, mobile banking, SMS alert, passbook. Lapen nanglitum e-statement akuriji pute e-statement pule pi det chok. Digitally pen nanglitum statement tangdet pu labang ke. Neli ladak ta click detlo. Lapen det aphi lote next ke proceed pu along click po. Proceed pu along click detlo te next ke four step lo. Non last step dolang. Last step ke lake consent and declaration pu. Last declaration lo. I agree pu dak click po. Dak duita option do declaration pu. Athak abang pote Aadhaar OTP lo lake mo ako document submit nangkoi hadak. Full KYC kori aphan. La aber abang video KYC pu ke lake full detpo aber abang pulote. La aber abang si neli option pipo, athe ke aber abang le pilote video full KYC along phitpo neli. Lapen kithik sak avepinpo, neli account number ta directly neli email along vangphitpo. Lasi neli non ladak submit pu along click detpo. Preview pu do ladak. Preview pu ke neli pamuk upload tang an check nangpo. Check tang-etlo pulote neli ladak submit pu along click phitpo. Click phit pen aphi lote alom so dak process po. Process tanglote ladak vangpo. Tanglo neli welcome to Punjab National Bank pulo. Lapen det aphi lote neli ladak reference number nangpilo ladak, reference code pu. La neliphan nangpilo mo video call ahut neli chethan nangpo. Lapen det neli screenshot en detpo lata. Lapen neli laso download ta download detpo PDF ta. PDF download det pen aphi copy detpo. La copy tang-et pen lote neli proceed for video KYC pu click po. Ladak neli lasonsi theklong yo, video KYC service are available from 10 AM to 5 PM on all working days pu. Lasi neli adaphrangsi laso apot ke-apply pusi neli thangta un-edetlo non ko ke. Video KYC apor lake nangtum adap 10 o'clock pen aningsam 5 o'clock an. Laso angbong si nangtum video KYC dodun nangji, video call chingkidun nangpo la Punjab National Bank agent pen. Lante ketang. Lasi non neli adaphrang lang ta, puvoiphit neli nangpaklangpon non. Ladak aber neli non nangpaklangpon doji. Call now pu do. Call now lapen aber ke schedule a call pu. Call now pu along te neli non call lote apor 10 o'clock avelang non. Neli non call ke ne call tapo ber sita. Lapu hotel lasonsi nangklang rongpo jo. Lasi neli call ta thangta le ave non ke. Jongsi neli 10 o'clock pen 5 o'clock angbong jongsi call lote la direct chiring nangphitpo, receive phit an avelo. Non dak schedule a call pusi neli option en nangkokpo non ke. Schedule a call pu option en detlote lason vangpo, select language pu athak doji. Neli kopi pensi chingkiji ma, English pen ma, Hindi pen ma dak dolo. Dak click etlo. Click det pen aphi ladak neli time nangkepiji nanglitum aphan. Komantusi nanglitum pen eji ma, nanglitum video call doji ma pu. Dak neliphan time nangpi do. Dak neli berdetpo. 16 arnisi ber longpo. 16, 11, 20 alomsi la chongvai rongpo. la schedule select et aphi neli time select et aphi neli la video call kedo nangpo. Video call kedoji lake, malomso inghong longphong ke video call chingkidun nangpo. Chingki et aphi lote nanglidung PAN card, Aadhaar card lapen kolom do nangpo. Lapen nangli reference number chebidun nangpo nanglidung. Lapen det lote nanglitum lapen det tang-etlo neli. Neli tang-et pen non nanglitum aphan paklang thupo. Neli la non nangpaklang lake video KYC tang-et penlo, video call chingki-et penlo, Punjab National Bank agent pen chingki-et aphi neliphan account number nangpi-etlo, lahenlo jo. Lapen nanglitum jongsi pini nangkarjuji dolang pulote ladak comment along nangpidunnon, neli nang reply dunpo. Lapen nanglitum jongsi neli video subscribe kelang pulote, neli channel subscribe kelang pulote subscribe dunnon. Nangtum kaiketa neli video kelang pen nangtum ale bang verji, lapen nanglitum ta kevang avarsai do dobompo. Lasi pini ke lapu-an si kangtonlo, dome thakme, kardom.